Ngamtsahao ri évoluer sisi rende risome pvondze, rimbaliyeni mapesa, sha eka zidja za ankili, eka zidja za compétence, kamtsutsaha mripare. Des fois, mi wona hama, bo wakana baraka wahangu ke, ngiyo hama ke nyinyi, e madhwamana wahatru, ntsutsaha nike mtsovu adabu, sha mi wona hama nyinyi, e madhwamana wahatru, kamtsutsaha sisi diaspora ridje rimsaidiyeni. Ngamdjo sana nidjeleze. Kamtsutsaha sisi ridje rimsaidiyeni, ngamtsahao sisi ridje ritowe ze mali. Enamna rifanya harumwa ze mitsango, sha zila rasoma. E zila rasoma hasibabu ndanyi, parce que nyi nde mwaripveha pvondze. Salamu alaikum, Robert Mze Said. Nyi nde mwafanya ze jitihadi zahanyu hata rende risome. Nyi nde mwafanya ze jitihadi zahanyu hata rike wandru djumwa wandru. Sha leo, eka zidja ke sisi rimbaliyeni e ankili raiparisa pvondze, e compétence raisoma pvondze, e expertise raisoma pvondze, kamtsutsaha mripare. Je ne généralise pas, mais j'ai l'impression. Yo suala ntsaho nimuziseni, Rambwata Mze Said nidjibu. Mi wona hama ke ngamtsahao ri évoluer sisi rende risome pvondze, rimbaliyeni mapesa, sha eka zidja za ankili, eka zidja za compétence, kamtsutsaha mripare, ngamdjoka urumia ze taratibu mzirumiyao rangu hale, ngamdjoka urumia ze, oui, ze technique, ze taratibu, enamna mwaka uifanya hale, alors que, enamna nazamba, faida ya msomo hazi, c'est-à-dire faida ya msomo ndo urumia. Puisque kapvatsi mdji Komori ke kwatsina diaspora, kapvatsi mdji Komori ke kwadjatowa mapesa wapvehe mndru yende yasome pvondze. Haba, e wakati mwaona mlo na génération ya wandru, wana wa Komori, wasoma, e wasoma ndrongoo, walo na ankili, walo na expertise, wadjuao haina domaine, eka domaine ya ufanya ze ndzia, eka domaine ya ufanya économie, eka domaine ya ufanya agriculture. Haina domaine, si uparisa mwana Mkomori, diaspora yaidjuwao. Sha e wakati mfanyao ze projet, hau e wakati rifanyao ze projet ho masiwani, si upara diaspora wadje watowe ze mali. Alhamdulillah, c'est très bien les mali. Sha e pvanu karitsu fanya kinyume. Hulele, hau mlele wana hata ngwao wandru djumwa wandru, wasoma, wandjulia doctorat, haba ke kamtsu wapara wadje warumie ze ankili que grâce à vous, ils ont eu. Bo wakana baraka, assalamu alaikum, Abdillah Ibrahim. Mzee depuis le Maroc, assalamu alaikum. Qu'est-ce que tu penses de ça ? C'est vrai que ngapvo wandru harumwa e diaspora yahatru kwatsutsaha wasaidie Komori. Yo haki yahao, chacun fait ce qu'il veut. Sha ngapvo wala wadjo handza wadje warumie ze ankili zahao waziparisa grâce yahanyu, parce que narambe idane ze kweli, ngapvo wandru wendji waparisa visa hasibabu ze mtsango za mdzadze na mbaba. Ngapvo wandru wendji waparisa msomo hasibabu ze jitihadi za mbaba na mdzadze. Ndrabo ha ukweli, waheri nami, que la paix et la bénédiction soient sur vous, marahaba mendji. Ngapvo wandru wendji waparisa maesha hasibabu mhogo na madaba mdzadze hao na mbaba hao wakauzihuza. Sha leo, eka zidja ke il faut mwapare, warumie ankili yahao waziparisa hasibabu ndanyi, kamtsu wapara. Kamtsu wapara, yo constat nairema. Ntsutsaha nireme mdji, hau ntsi hindrini, yo constat nairema.